Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman.
dapat nanggad ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog ka Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo bilang sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, tigdisa na sa Bicolnet TV. Kasurog kan Bicolano worldwide. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, ang sakong daga
serbisyo, asin reparo. Serbisyo, asin reparo. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga tabi, Sir Will Nobora, Sir Gerard Bergunyo, kay Seon Beho, morning, kay Ma'am Joy Casquejo, kay Sir Edwin Sistina, kay John Perez, good morning, kay hi guys, welcome to my vlogs, kay Yong Chabinia, good morning, Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan, Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim, buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo, ngunyang pong aldaw kita ni Webes na petsa 26 kang bulan na Septyembre taon 2024. So second day ngunyan tabi Sir Gerard kang periodical test. Duman sa mga na postpone ta na imubaga ta may transport strike kita kang Lunes saka Martes. So day tungon yan kan mga exam, kaya sa mga chikiting dapat yaon na sa eskwelahan. Iyo, good luck tabi sa indong mga exam. Sabayan po nindo sa indong lingkod 2 oras kita 7 to 9. Ore restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod, apera tabi yan kan mga pigpapaabot man po nindo digding mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Daman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, September 26, maligayang happy birthday! Birthday ngunyan ni Ma'am Malu Kalubakib, ang tagapagtaram kang Police Regional Office number 5 diyan sa Campola. Happy na birthday pa kay Mamalu. Good morning man kay Sir Jonathan Mondragon kang San Francisco Institute of Science and Technology diyan po sa TESDA. Good morning, mabuhay po kamo. Oy, duman po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan, dahil ang ganindo paglingawan ng sakuyang perming tugon ha. Iringatan tapoan sa tuyang mga sadiri, wara man po ki ibang maingat kang sadiri ta kundi kita man sana. Duman man po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan, parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman na aldaw na itinaumo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Bala ka na tabi, Lord ha. I-guide mo po kami kan samuyang mga gigibuhon.
Tangani po day kami magkasala sa imo asin sa samuyang kapwa. Yo, amen. Thank you. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna ang sa indong lingkod. Kay Ma'am Christina Borbe, kay Ma'am Cynthia Borlasa, good morning. Ako tabi si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ini. Ang sa indo pong servidor asin taga-Riparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Neil Adtuon, kasabay dyan ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre tabi, bawal po ang kidit, ha? Bawal po ang kidit. Asin, bawal po ma-stress, ha? Sa mga panahon pong ini. Sir Gerard, good morning. Ano ka mo, may examen ka mo dyan? Dyan kaya sa may parting first district. Ngunyan so mga periodical test. Kan mga chikiting. Panduang aldaw. Tanam mo baga kang Lunes, igwang family day. Schedule ko ta Lunes, Martes. Pigmob na 25 and 26. Kaya good luck tabi sa mga chikiting. Dahil na muna magpara RML. Mag-eriksa mo na. Tama, may periodical test. Second day. Panduang aldaw. Good luck tabi. Ang sunod kay ni Sir Gerard, pagkatapos kang periodical test, mga kuro camping naman na di. Mga jamboree, apod ka, sukuro karamping baga dyan sa eskwelahan. Makaukod lamang ngayon magruluto mga aki. May mga Boy Scout girls. No. Sabi Sir Gerard kang maestro. Mga Boy Scout girls, dito kayo maghanay sa kaliwa. Boy Scout girls. Magwapalaan ka yan, ano? Boy Scout girls. Magwapalaan ka yan, tabi, Ma'am Cynthia. Di kurkaramping lamang mo na. Webes na tabi ngunyan, pirang aldaw na sa natabi rin ni Boy Bulata. Mapas ko na di. Pirangal daw na sa natabi, kunday ako na sa sala, gari 90 days na sana. Mapas ko na sinta ko. Ano daw kenan maray sa Pasko tabi, Sir Gerard? Ano daw kung pwede kitang mangkarol? Sabi kang inchik, logi negosyo sa Pilipinas. Pagka aga ngaya, kaloling. Pagka banggi, patola. No. Sala, so aldaw palan, patola ngaya tabi, Attorney G.I.O. Bungaw. Patola ngaya, patola pagka aldaw. Kaloling pagka banggi. Logi negosyo sa Pilipinas. No. Good morning kay Attorney G.I.O. Bungaw. Ang masunod na dyan sa Primer Distrito kang probinsya ni Nalbaan. Yo.
Sige. 90 days, tama. Tama, 90 days. Bago tabi magpasko na sinta ko. Ano ang sa tuyang mga riparo ngunya na Webes? Nan mga riparo, sabi kang pag-asa tabi Sir Jonathan Mondragon. 4 sundo 7 pang bagyo ang posibilidad tabing magtama o kaya maglaog sa Philippine Area of Responsibility bago tabi matapos ining taong 2024. 4 sundo 7 pa. Ibig sabihin, October, November, December, mga 4 hanggang 7 pa databing bagyo. Ang posibleng lumaog sa par, magayon kung lumaog sa par tapos biglang lumuwas na. Kaya lang medyo nagluya na bagasu habagat, palaog na kita sa amihan. Kaya sabi kang pag-asa, paglaog kang amihan, posibleng magralaog naman sa bagyo sa to. Ano nga yan dapat gibuhon ta? Ay di magharanda kita. Ano nga yung magharanda? Boronon ta na ngayon sa mga orig, ta ihanda ta. Anong pista? No. Oy, Sir Plod Rio, good morning. Lord, help us na wag naman po matuloy. Okay lang tabi, Sir Jonathan, kung matuloy, basta lumaog sana sa par tapos lumuwas naman. Araw kan sa mga bagyo-bagang uminaragi, bata mga makusog. Di pag uminagip sana sa par o tapos luwas tulos, yan ang mga maurag na bagyo daw, 10 pa. Pero kung matutumbok naman kita, bata pag-arog baga kaya na bulan, ang target kan mga bagyo, Bicol. Iyo, bakong iyo tabi, Sir Plodrio. Bicol ang i-target kaya. Kaya ang importante tabi, magharanda kita yo. And dapat may aram kita. Kung nga naman tabi kita kayan Sir Gerard Bergonyo ay inda. Yo. Kaya sa mga opisyalis tabi, maguraranda na tabi ka. Mutigwag yung mga patraining yata naman ang apsi mo. Magaratinder na maray. Nganing maram nindo kung anong gigibuhon nindo. Hindi ka mo magpararalat na kipapod kang alkalde. Ang nangyayari bagatabi Sir Will Nubura, nagbuburbagyo na, naghahalat pa sa mga opisyalis dyan sa barangay na magpapod si Mayor kung anong giribuhon. Ay pangyari. Pa-shoutout databi sa mga nakalaog sa top 100 sa Youth Ambassadors of Albay. Nakasabay man si Lloyd Wilson Paular Nubura. Ay, nakasabay sa chikiting mo. Maurag man talaga ni si Lloyd. Congratulations! Maurag yan nga ni Sir Will. Lubusun sama. Lubos sama. Dagitan kita kini ni Madam. Iyo, congratulations ha. Sige, ano pan mga riparo tangon yan tabing apod kini Webes. So 6.352 trillion national budget para sa 2025. Mga tugang pasado na tabi sa Kamara. 6.352 trillion na national budget pasado na po sa Kamara. Makonsuelo adik. May nagbabaral-balan sa Kamara, may nagbabaral-balan sa Senado. Ayo. Ang Commission on Election tabi mga tugang dainada tabi papalawigon pa so voters registration matapos bagay ini sa pitsa 30
Sa petsa 30 sa Lunes, o tapos na tabi ang pagparistro. Kaya so gusto tabing magburoto, maghabol na kamuha, magparistro na kamuta, sayang. Sayang kang paipit. Bata baralbalan dangon niya ng pirirakan dangon niya ng eleksyon. O paristro na tabi ka mo. Pero dapat ang leader nindo maurag ha. Kung so leader tig para relista sa nasungaran nindo tapos dahil man nakaabot sa indo sa budget. Pangyari. Makakahiling na naman kita kinikang pagkatapos kang eleksyon sa 2025 so mga leader nakabakal kimoton. Kung ano-ano ang nabakal tas supirak dahil man itinao sa mga linista niya. Bakong iyo tabi Sir Pedrito Pere. Paristro na tabi kamot hanggang sa nasa Lunes. Ang last day po kang registration dyan sa mga Comelec nindo ha. Ano pa? Si Vice President Sara Duterte tabi mga tugang mga kabayan. Dayda tabi papatulan so mga pigsasabi kan mga legislador na mag-resign na siya sa pwesto bilang Vice President. Ano na manindo kay Vice President Sara? Lodoy. Pasiramon bagang nasa pwesto. Sisay nang nasa pwesto nag-resign. Sisay na tabi ang nasa pwestong nag-resign. Ngaya ka mo, Lodoy. Masiramo nang nasa pwesto, mag-resign ka. Kaya sabi ni Vice President Sara, dahil lamang ngaya ako ma-resign. Ngata, sisay man nang nasa pwestong buwa kag mag-resign ka dyan. Iling mong nasa maray kang kamugtaka. Mag-resign. Pangyari. Only in the Philippines. Yan tabi mga tugan kasabay pa dyan so papadagos tang natinderan tan session dyan sa SB Malinaw. Papadagos ta suday ta natapos kasudma. Yo, may kapitan dyan sa Malinaw na suspendido nin 3 bulan. Ibinaba na po so desisyon kan Sanggunian Bayan. May 3 bulan na suspendido sa sarong kapitan. Yo, ano pa? Siyempre so mga pigpo-propose na mga resolution na igwang imbuelto nin mga pirak. Tapos so Committee on Appropriation, dahil mandapig papasabay sa mga meeting-meeting. Kaya paano ko man ngayon may dipinsa digdi sa SB ining mga kaipuhan na resolusyon. Dahil ko nga niaram kung saan nga garamiton ining pirak na ini name. Importantihon manggiraray tabi palan sa arog kanyan niya sa sarong pagtiripon dyan sa Sanggunian. Importantihon manggiraray sigwa ki gari oro opposition man lamang. Yaon ang demokrasya, buhay na buhay ang demokrasya. Pero kung dahil ki opposition tabi Sir Willie, nako, dahil nadoro diretso pirmi. Tapos pag inapot mo, ano itong inaprobaran nindo? Inda nga yan. Yan sana. Madam Maria Elena Yamamoto, good morning. Ohayo gozaimasu. Ingat tabi, malipot-lipot na dyan. Malipot no. Ayan mga tugangan sa to yung mga pagurulayan ngunyan tabing Webes ha. Alas 7:25 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tana tabi muna ang sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo.
Siyempre mga tugang yaon po dyan ang MBY Dormitory na makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit. Siya po ang manager kang MBY Dormitory. Madali sa natabi yan mako. Along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners o dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan, ha? Salamat tabi, Madam Aileen. Perming ingat sa naha. Iba na ang panahon ngunyan. Siyempre mga tugang, ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Nalbay. Kasabay taman dyan si City Councilor Riner Bursik Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahut, Committee Chair kang Appropriation dyan sa SB Malinaw. Pag arog kaya na may mga propose na resolution may kinaaraman sa PIRAC, dahil manda siya pigpapa i-invite lamang sa meeting. Paano ko ngayon ni may dipinsa? Naday ko nga naram kung ano nga ini, ano ining PIRAC na ini. Siyempre yaon man po dyan si Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw, and siyempre mga tugang yaon man po dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet na makukuha dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa loto, ha? Bako tabi sa waiting. Sa waiting ang nagyayaman sa mga bangkiro, tapos sa mga nagtatanggap sa payula. Sa waiting sa loto may chance lamang kitang mangga na kimilyon. Ngunyan nga tabi Sir Willie, kung halimbawa ngayon manggana ka sa loto, naging milyonaryo ka na, ano ang sa imong gigibuho? Ay ngaya makandidato ngaya ako. Gagastoson ko ngayon so ginana ko sa loto, makandidato ako. Maurag ngayon nagkakandidato. Pag nanggana, pag official ka na, permi kang mapira. Libre ang cellphone mo, libre ang load. Parabas-rabas ka pa, may service ka pa, libre sa gasolina, libre pa sa krudo. Ay baga, nga kayo ni magkandidato. Yan tabi mga tugang, mga kabayan, ang sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Sige, alas 7:29 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Aramon tamo na tabi sa pag-asa ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Tagari nagluya naman ang gadso habagat tadi. Day ng habagat pero malingahuton manggiraran. Sige daw, tara munta naman sa pag-asa kung anon magiging kamugtakan. Ano ngunyan? Wibis na. Sabi ni Sir Flodrio, ayay nga sir. Baga. May sadiri kang service. Ay sadiri. Libre ang service mo. Sukrudo ka ito. Charge pa sa munisipyo o kaya charge sa gobyerno. Cellphone mo libre pa, may load pa. Kaya marangay kini magpolitiko man, magkandidato. Marangay magturo tambay nga dyan. Turo tambay ka sana ngayon may sweldo ka. Sige tabi mga tugang, alas 7:30 na. Kuwanta daw tabi mo ng linya kang Pag-asa. Pag-asa, good morning.
Happy Thursday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Patuloy pa rin pong epekto ng Intertropical Convergence Zone or ITCZ sa Palawan, Visayas, and Mindanao. Itong ITCZ ang siyang linya kung saan nagsasalubong po ang hangin from the northern and southern hemispheres, kaya't medyo mataas po ang tsansa ng mga kaulapan doon. Samantala, patuloy nating minomonitor ang low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Nasa higit 2,700 kilometers ito silangan ng Central Luzon at mababa ang tsansa na papasok pa ng ating PAR. At meron tayong minomonitor na isa pang masamang panahon or weather disturbance cloud clusters sa loob ng ating PAR. Base po sa latest Tropical Cyclone Threat Potential Forecast ng PAGASA, mababa nga po ang tsansa na kikilos papasok ng ating PAR itong nasa labas ng ating area of responsibility. Papunta ito ng North Pacific Ocean at posibleng mag-isang mahinang bagyo ngayon or bukas. Samantala, yung cloud cluster naman po ay may mababang tsansa na maging isang ganap na bagyo sa susunod po na 24 to 48 hours. Possible low pressure area for today or tomorrow and over the weekend, posible itong maging bagyo at mananatili lamang po dito sa may northern Luzon, sa may silangan po ng Batanes. Kung sakasakaling makaka-apekto ito, more on mga areas lamang po sa may northern Luzon. At kung sakasakaling magiging bagyo, ay bibigyan natin ito ng pangalan na Julian or Julian na siya magiging pang-10 bagyo na for this year, 2024, at pang-6 naman po for the month of September. Posible pa rin mabago yung scenario natin regarding sa nasabing mga weather disturbance, kaya lagi po mag-monitor sa ating updates. Ngayong araw po, dahil pa rin sa mga easterlies o yung hangin galing Pacific Ocean, mananatiling mainit sa malaking bahagi po ng Luzon, kabilang ng Metro Manila. Yung ating weather conditions halos katulad po as yesterday, bahagyang maulap at minsan maulap ang kalangitan, at pagsapit ng hapon hanggang gabi, may mga biglaang pag-ulan o mga localized thunderstorms na nagtatagal lamang po ng 2 hanggang 3 oras. Magiging mainit nga kung dito sa Metro Manila hanggang 34 degrees Celsius, gayon din sa mga nearby areas sa may Central and Southern Luzon as well as Cagayan Valley. Habang dito sa may Baguio City, possible ang temperature from 18 to 25 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa Palawan, dahil sa ITCZ, asahan ng mataas na tsansa ng ulan kung sa may northern portion as early as this morning at pagsapit naman po ng hapon hanggang gabi, may mga areas pa rin sa may central and southern Palawan na magkakaroon ng mataas na tsansa ng ulan. Sa parting Visayas naman po, asahan pa rin ang bahagyang maulap at madalas maaraw na umaga hanggang sa tanghali, then sa dakong hapon hanggang sa gabi, asahan yung mga pulu-pulu lamang ng mga pag-ulan o mga localized thunderstorms na usually nagtatagal po ng 2 hanggang 3 oras. Temperature natin sa malaking bahagi ng Palawan and Visayas, possible po hanggang 32 degrees Celsius. At sa ating mga kababayan po dito sa Mindanao, asahan pa rin ang bahagyang maulap at minsan maulap na kalangitan for the next 24 hours. May mga areas pa rin po dito sa may Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao and Caraga region na magkakaroon ng mga localized thunderstorms o yung mga pulu-pulong pag-ulan at pagkidlat pagkulog. So kung lalabas po ng bahay lalo na sa hapon, make sure po na meron tayong dalang payong. Temperature naman sa may Zamboanga City and Davao City hanggang 33 degrees Celsius. Para naman sa lagay ng ating karagatan, mananatiling banayad hanggang katamtaman po ang taas ng mga pag-alon, usually kalahating metro sa malayong Pampang po. Then possible po kapag meron tayong mga thunderstorms, umakyat ito ng 2 metro hanggang bukas po yan. Then over the weekend, dahil sa potential nga po na low pressure area sa may silangan ng Batanes, malaking bahagi ng Northern Luzon na magkakaroon ng maalon na karagatan at hindi rin natin inaalis yung chance na magtaas tayo ng mga gale warnings doon. Sumaring pagbawalan yung small sea vessels and the moment na maging bagyo ito at nagkaroon ng mga tropical cyclone wind signals over the weekend in some areas of Northern Luzon, ay possible po na suspended na ang sea travel for all types of sea vessels. At para naman sa magiging lagay ng panahon for the next 3 days pa, malaki impluwensya po nitong cloud cluster sa may silangan po ng Northern Luzon sa magiging taya ng panahon. By tomorrow, Batanes and Cagayan asahan ng mataas na tsansa ng pag-ulan dahil dun sa trough or outer parts nitong low pressure area potential weather disturbance. Then sa natitirang bahagi ng bansa by tomorrow, mananatiling fair weather conditions or bahagyang maulap at misang maulap ang kalangitan na sinasamahan ng pulu-pulong mga pag-ulan or pagkidlat pagkulog. Then over the weekend, dahil sa tumataas sa tsansa po na maging isang ganap na bagyo, itong nasabing potential na weather disturbance, ay mataas ang tsansa na magkakaroon na rin ng mga pag-ulan ang ilan pang bahagi ng Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region,
Ilocos Region at yung mga nearby areas po sa may Central Luzon, Calabarzon, Bicol Region, and even Metro Manila. Possible po yung maulap na kalangitan at mataas din ang tsansa ng kalat-kalat na ulan and thunderstorms. So make sure po na meron tayong dalang payong pagsapit po ng weekend. At ang natitirang bahagi naman ng bansa, wala naman tayong inaasahang tuloy-tuloy na malalakas na mga pag-ulan. Kung meron man dito sa may Mimaropa area dahil sa possible slight enhancement lamang po ng southwest monsoon, pero ang Visayas and Mindanao, possible pa rin ang mga localized thunderstorms. Sunrise po natin ay 5:45 a.m. at ang sunset ay 5:49 p.m. Yan muna ang latest muna dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa namang panahon, Pag-asa ang magandang solusyon. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Isipon mo sanang namumutan Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. asin sa pangmata. Salamat tabi Pag-asa. Kaya tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. May duwa, tabi Batching, Sir Noli Camba, Boss Ato Kabigaw, JR Seriola Insano. Good morning tabi, pa-shoutout da tabi sa mga nagtarambay sa tindahan ni JR Insano. Good morning sa Indo. May duwang raot nin panahon ang pigbabantayan ngunyang kang Pag-asa. Diyan sa may parting silangan diyan sa Batanes. Posibleng maging bagyo. Mga masunod na daw, kung maging bagyo papangaranan na Hulyan. Pansampulong bagyo ngunya na taon. Medyo halangkaw yaon dyan sa may parting Batanes. Ingat-ingat na sana ha. Iba manggiraray permiso dapat igwa kakiaram and preparado. Sige, ITC say tabi Batching. Sarabatan da kang mainit, malipot na paro. Pag nagsasarabatan tabian Batching, ano doon nangyayari? Pag nagsabatan niya sumainit tapos malipot na paros, ano nangyayari? Parehas maninikan sa tao ngaya. Dahil mo ngaya pag sa bato ng init kang alimentako. Bako ngarog kaya, bako may nagsasabing pag malibong bagang payo kan sa ronda. Dahil mo ngaya pag sa bato ng init kang alimentako. Bako ngigwa kaya nagsasabi ka? Dahil mo ngaya pag sa bato ng init kang payo ko. Mainit ka ang payo ko. Bakong igwatabi kan JR Seriola Insano pigsasabi baga ngaya dahil mo ngaya pag sa bato ng init kang payo ko. Pag sinabat mo, ano ang posibleng mangyari? Pag nagsarabatan, naroon kayo niyo, nagsarabatan da sumainit and malipot na panahon. Ano mangyari pag nagsarabatan? Pag nagsarabatan niya, may traffic parehas ngayon dyan sa Tabaco City. Nata daw ngayon, tapag yaon lugod sa mga traffic enforcer, nagkakatraffic-traffic lugod. Masdan Sir Willie, nag-aagi ka dyan sa Tabaco. Masdan da tabi, sabi kang barkada ko, masdan mo ngayon tabi Mr. Hulbutana dyan sa Tabaco City. Pag igwa ngayon ki traffic enforcer sa tao kang tinampo, lalo lugod ngayon nagkakatraffic. Pero ngayon pag wala sa mga traffic enforcer, daiman ngayon nagkakaigwa ki traffic.
Kailing na nindoang kaising traffic enforcer. Pag igwa talaga kay traffic enforcer, magkaka-traffic iyan. Iyan ang purpose kaya. Kaya igwa kay traffic enforcer. Good morning po sa mga pig-urugakan maglaog sa trabaho. Mayang Uber gani si Batching. Mayang Uber ka. Pag mayang Uber, arog kaya. Good morning pala. Uy, nahiling ko si Batching tang Dennis Arellani. Tadi, Dennis. Perti naman supat. Tuwaw. No. Ulo kon si... Sabi Sir Noli kamba ni Your Honor Roy Balbidina, nagpatuwing naman si Batching ta. So, tuwaw. Ulo ko naman sa kota. Aday ko pala na isend sa imo. Aday so kudak. Isend ko sa imo so kudak. Kasaron ito. Kasarong manggi. Diyan sa Old Albay District, may natindiran kita na pagtiripon. Yan, nagturugtog ng gad. Nailing ko. Ano ya ako niya? Si Tuwawawaw. Kinuda ko tapos sinid ko kay Your Honor. Ulo kon si Your Honor. Ay, pangyari. Sige. 42 minutos na tabi, lipas ang alas 7. Mabreak mo na kita ha sa pagbabalik ta. Pag-restoryahan tayo niyo. Yun, so, mga posibilidad tabi bagang bagyo na magralaog sa PAR, mga 4.7 bago matapos ining taon 2024. Yung pagbaranga-bangaw nini sa October, November, December. So, budget po kang Pilipinas, national budget na 6.352 trillion. Pasado na dyan sa Kamara. Gariso budget ni Vice President Sara Gari tinaprasan. Tinapyasan. Hanggang ngunyan iyo pang hururon dyan. Sige, sa pagbabalik po yan kang programa, alas 7:43 na. Mabalik po kita, madali sa nene. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa katok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kang albay, tabangan ta. Hey! Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal
Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Kulbutana sa Bicol Net TV. 48 minutos tabi, makalipas ang 8 o'clock. Anong 8 o'clock? Alas 7 pa sana. Alas 7:48 mga tugang ang satuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan na dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sana yan dyan makuano sa pagitan niyan kang UST and Mariners, dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory ha. Safe na safe po kamo dyan tabi. Ma'am Jocelyn Sidro, Ma'am Lynn Sidro, good morning. Ano ka mundo magtugang ka mo. Siyempre mga tugang, ang oras na yan daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao, kang probinsya ni Albay, City Councilor Riner Burse, kang Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Alba. Balik po mga tugang ang sa indong lingkod, Manny Moxea po ini. Si Mr. Hulbutan ang unyang pungal daw kita ni Nueves, ano? Pet sa 26 na kang September, taon 2024. Sundo tabi kita alas 9 mga tugang mga kabayan. Kaya ano papigalata? Doro diretso na tabi kita. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Kulbutan sa Bicol Net TV. Sige tabi, good morning tabi sa imo Ma'am Jocelyn Sidro. Ano mo si Ma'am Lynn? Parehas baga ka mo Sidro. Mga taga sa intabi ang mga Sidro. Iyo. Good morning tabi sa Indo. Congratulations kay Lloyd Wilson Nobura saro sa mga kasabay duman sa top 100 Youth Ambassadors of Albay. Nakasabay si Lloyd Wilson. Pero ining mga taga-Tabaco, nagkapiraman sa mga taga-Tabaco adi. Nagkapiraman sa mga saro, 2, 3,
O, nagkapiraman sa mga taga-tabako. Luboso nanggad kay Sir Will tapos kay Madam. Sabay mo nga si Madam, tamadali ka. Oy, mga taga Matalipni, good morning tabi sa Indo. Diyan sa Matalipni, Malinaw Albay. Kamusta tabi ka mo? Okay. Digdi kita mo na sa tapusun na mo ni so nangyari dyan na sesyon kasudma sa SB Malinaw. Sa ika-114 regular session kang Sangguniang Bayan kang Malinaw. Igwa ki pigpasar dyan na resolusyon na pig-submit na o kaya resolution transmitting to the municipal mayor Cheryl Capos Bilo so decision tabi kan Sangguniang Bayan placing punong barangay Henry Cervantes o Barangay Awang under a penalty of suspension for violations of Section 60, Paragraph C and E of Republic Act Number 7160, otherwise known as the Local Government Code of 1991. So, administrative case number 01-2024 was filed against punong Barangay Henry Cervantes o Barangay Awang, accusing him of dishonesty, misconduct in office, gross negligence, dereliction of duty, and abuse of authority for unauthorized use of government funds to implement barangay infrastructure project and private property. So, ang decision tabi mga tugang, 3 months suspension without honoraria. 3 months suspension without honoraria to take effect immediately upon receipt of the decision. So, pag na-receive na ni Kapitan, so 3 bulan siyang suspendido, nadai po tabi ki honoraria. So, iyan so decision tabi kan Sangguniang Bayan kang Malinaw. Di okay na ni. Saro pa na importantihon na ipasar na resolusyon kang nakaaging Martes. Ini man na resolution strongly urgent temporary halt of operations of sand quarry. Sand quarry operations by Makushing Construction Aggregates Trading in Barangay Malolos, Municipality of Malinaw. So, pag suspindi mo na kang SB Malinaw, ining naunambit tantang Makushing Construction Aggregates. Pipa pundo mo na kan sa indang operation so pagkwari dyan sa may parting Malolos, dyan sa Banwaan kang Malinaw Albay. Uni na. Sa masunod na sesyon, igwa po kipig propose Ma'am Jocelyn, gari may resolution na pag-aadalan muna sa committee level. O ining resolution adopting the MDC resolution number 0/2024 entitled Resolution Reprogramming portion of 21.1 million budget para po allocation for the lot purchase of Malinaw Agricultural Development Center under 20% Development Fund for calendar year 2024, of which 6.7 million
is for rehabilitation and rehabilitation and improvement of water system cluster A, B, and C. And 3 million for the constructions of solar power street lights. So, naka-repair po ini sa Committee on Appropriation. Ngunyan, magkakaigwa tabi ki committee meeting mo na. O, kundi, sabi ni Municipal Councilor Irene Morales Pahot, ang committee chair kang appropriation kang Sangguniang Bayan kang Malinaw, kang inot ngaya, pag may mga meeting ang MDC, may kinaraman sa mga arog kaning project, may kinaraman sa kwarta, iimbitaran ngaya ako bilang committee chair kang appropriation. Pero ngaya ngunyan, day ngaya lamang ako pigpaimbitaran, kaya day ko ngaya aram, tapighapot ko kaya kung saan gagamiton o kaya ano ang mga pigsasabing rehabilitation and improvement kang water system. 6.7, saan niya ako inigagastoson? Ano ang babarakalon ka ini? Saan gagamiton ining 6.7? Ang sabi sa kuya ni Municipal Councilor Irene Morales Pahot, hindi ko alam. Kasi di man ako pinapasali o di man ako pig-invite pag nagmi-meeting sila. So, ang sabi nga ni, paano ko ngaya ini maididipinsa diyan sa Sangguniang Bayan kung halimbawa igwag ki mga query, igwag ki mga kahaputan ang sa kuyang mga pag-iriba sa SB. Ta siya baga kainan mapasar bilang committee chair kang appropriation. So, iyo iyan so pigsasabi niya na dahil na kag inot nga igiimbitaran man ako eh. Tanganing may paliwanag ko sa mga pag-iriba ko, kapwa ko konsyal, na kung sa sain gagamiton ining arog kening pirak, pirak bagay ni kan taong bayan, na karapatan kan sarong taxpayer maaraman kung sain gagastoson ining 6.7 na ining 6.7 milyon na pigsasabi rehabilitation and improvement kang water system diyan sa Malinaw. Baka ngaya pigsasabi sana naman niyang rehabilitation and improvement, dahil man ki-improvement, dahil man nga ni kitubig. Paano nga masabing improvement na dahil nga ning tubig? Dahil nga ni nakakabot dyan sa sentro kang Malinaw ang tubig. Paano kung ngayon ni may dipinsa? Dyan sa Sangguniang Bayan, ta siguro sa sunod kayo ng session, ilalaog na ini. For second reading na ini. So, pag second reading, kaipuhan mong idepensa kung halimbawa may naghahapot sa imo. Kaya lang, ang problema dyan sa Sangguniang Bayan sa Malinaw, dahil man kinagharapot. Dahil man kinaghapot. Pag binasa na, so resolution, dahil lamang ki point of inquiry ngayaman lamang, discussion, dahil na, pakabasa ka resolution, i-move for approval, o remate na. Iyan man na nahiling ko na. Gariya ko, so, ang magayon ba ko, bako man so ngaya, maugma kita, igwa ki oposisyon. Bako man so arog kayang, kundi, dapat may demokrasya. May check and balance man lamang ko ta na, halimbawa ako, maski ako kaalyado, hapoto, alat ko na, tapag hinapot kita kanikan mga kabarangay ta, kabanwata, ano isimbag ta? Hain na ngaya so, pikalukar nindong 6.7 million para sa rehabilitation and improvement kang water system. Dahil man baga ngayon nagbulos. Anong ginibo ngayon itong kwartang ito? Araw kaya. And may mga pag-aadal ba? Na ining 6.7 million na ini? Sa ini ipapatrabaho? Anong klaseng trabaho? Ano ba yan? Mabakal kitobo, isusugpon?
idadagdag o ano o mabakal naman ka interior nga ning iyong pangsugpon interior. Dayaram ni Municipal Councilor Irene Morales Pahod, kaya sabi niya sa gigibuhon na committee meeting mahapot da siya. Kasi ang tinao lang sa iya ini pong resolusyon na ini na for reprogramming portions of 21.5 million para po ini ang budget na ini nakaalokar po ini sa pagbakal kuta na ki daga para po sa Malinaw Agricultural Development Center. Okay. So ngunyan under 20% development pan ini. Ngunyan kakaon mo na so ako hindi ako nasasala gagamiton mo na so 6.7 million madali na ang eleksyon. Dali na ang eleksyon. Madali na ang eleksyon dahil pantubig. Yeah. No. Okay. Rehabilitation and improvement kang water system. Ano ba yung improvement? Ano ba yung rehab? I-rehab na naman. And nakakasiguro daw tabi na igwala man kay positibong resulta, may bulos na lamang ang tubig. Diyan sa mga nagkakapirang barangay sa Malinaw. Ini 3 million constructions of solar-powered street lights. Sa ini gagaramito. Sa inya ko iyan naman ilalag iyan na worth 3 million para sa solar-powered street lights. Sa iyan ilalaag. Dahil aram ni Municipal Councilor Irene Morales Paho. Tadating ngaya, pigiimbitaran ako pag nagmi-meeting, at least aram ko lamang kung ano ang isisimbag ko. Kaya lang yun na pigsasabi ta. Pag-abot sa sesyon, dahil man kinagkukontra. Puros kalyado. Igwa man ko bako kalyado, dahil man nagre-revoke. No. Sir Willie, sabi yung garing matalion. English is spokening. Igwa man ko taki opposition, dahil man nagre-revoke. Sabi yung garing matalion. Dahil lamang ako nakadangog na mag-oppose or point of inquiry man lamang or point of discussion. Dahil lamang ako kinadangog kan sa sesyon. Ang pakabasa, move for approval, babanatan man kang saro. Seconded by arog kain. Ano pa man? Puros kalyado. Dahil balik ko tabay sarong oposisyon pero magbusis man lamang. Kung ako para sa kuya, oposisyon ako, dahil man kimaraot baga magapot. Bako? Para mahapot ka point of inquiry man sana. Tangani, pag hinapot ako kan sa kuyang mga kababayan, may isisimbag ako. O paano kayan kung dahi ka man pagkaaram, pag may hinagapot sa imo, arog kay Cons Irene Morales Pahod, dahi niya aram. Bangan siya ang madipinsa. Siya ang madipinsa kaini pag abot sa sesyon. Paano niya may didipinsa? Dahi niya man nga ni aram. Bagay nga, dahi ka naman magdipinsa ngayakan, dahi magkimahapot. Pangyari sa matalip ni. Nangyari. Sabi sa kuya kan dating konsyal dyan sa Malinaw, maray pa ngaya kang inot, igwala man ngaya kidit na pasuruway. Yako yan ang magayon. May demokrasya. Kang inot kaya, iba man sa administrasyon. Igwa permi ki pasuruway. Nagkakaigwa ki debate, nagkakaigwa ki diskasyon. Ingon yan, tapuros kalyado. Dahil ng diskasyon, permisa na approve.
May opposition man, man nagkakalo. Ay, kinabang. Hindi. Paano tayan? Di laton ta sa masunod na sesyon kung ano man ang gadini. Kita bilang sarong ordinaryong mamamayan, may karapatan tabi kitang magapot. May karapatan kita magapot. Diretso tapo na magapot. Kung ano ang plano kay ning 6.7 million na ini para sa rehab and improvement. Kasun mabaga na interview ko nga ni si Cons Joan Luyon na igwa pa ki 15 million na ongoing project dyan sa Malinaw, ali sa provincial government, may counterpart da ang LGU, ongoing na databi ang construction kang water system. O ining plus ining 6.7 million na sign ini. Sige daw. Dapat aram iyang kan mga taga Malinaw. Dapat aram kan mga taga Malinaw. Transparency bagan sabi. Sabi ni Mayor si baga transparency. Dapat araman iyang kan mga taga Malinaw na arog palang kan may pigigibong arog kan. At least naaraman kan mga taga Malinaw na may pigigiribo ka mong lakdang. Kundi manaram kan mga tao today marilaman kung arog sa kuya na nag-attender kan session na araman ko. Paano na kung di ako mag-attender? Kung di na ako mag-attender, di lalong di kitang aram. No. Nangyari. Yan ang problema dyan. Kaya po dapat aram kang tao. Sige ang ngarlab-ngarlab kang tao. Sige ang ngururob-ngurob kang tao. Hay na ngayon sa tubig na pigsasabi. Yan tiga sabi ta. Hay na ngayon sa tubig. Igwa pa lang mga pigigibong lakdang. So dapat nakakaaram kayo ng mga tao. Sige, Teresita, good morning tabi Ma'am Tess. Good morning sa mga nakatutog sa tuya ko niyan. Sige. Alas 8:08 na, mga tugang, mga kabayan. Break muna kita ha. So, tapos unta na ini. So, ganap dyan sa session regular. Dyan po sa SB Malinaw ka nakaagi pong Martes. So, ang tabayan ng tanasan na ini, sa sunod naman na simana, takong makawata so linyaman ni Municipal Councilor Irene Morales pa siya na nga putunta kasi nahapot ko nga ni siya dahil niya daaram and dahil mada siya pigi-imbitaran sa mga meeting kaya nga siya nga ko paano kaya ikabaga ka nan madipinsa dyan sa sesyon tayo ka mapasar ka yun na nga ang problema pa rin sabi sa kuya yun na nga ang problema paano ko inididipinsa na dahil ko nga ni aram ipangyari. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:09 na. Sarabay patabi muna kita ha. Break muna kita. Sarabay po muna kita sa Orasyo Imperata. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay, na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo,
uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta ka albay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2,
Daraga, Albay. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Alas 8:16 na tabi mga tugang mga kabayan ng satuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan asin ang programang ini dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madali yun sa na yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi ki dorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siringman, mga tugang ang programang ini asin ang oras na yan. Daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao, kang probinsya ni Albay. City Councilor Riner Burse kan syudad nin Tabaco ang sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Katuwang tama ng Kapos Bilo Lotto Outlet kay Busbab dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw, Albay. Dyan databi ka mo magtaya sa loto ha, bako sa waiting. Sige po mga tugang, salamat. Balik na po kita mga tugang sa programa. Ako mapugirarayan sa indong servidora sin Tagariparo. Manny Moxea po ini. Si Mr. Hulbutana ngunyan aldaw kita tabi ni Nuebes. Pet sa 26 kita kang September taon 2024. Sundo po kita mga tugang mga kabayan na alas 9. 90 days na sa natabi, Pasko na, Sincha ko. Lapit ng Pasko. And mga tugang, pirang aldaw naman sa natabi, mapail na po kang sertipiko di kandidatura sa mga makarandidato sa midterm election. Pon po yan sa October 1 sundo pitsa 8. Kaya sa ibang mga makarandidato, Sir Willie, purulok-pulok na ngunyan. Purulok-pulok na. So iba naghahabol kang linyada. So iba suro-saluso na. So iba kami-kami na sa nangayan mag-arapil sa rong pamilya. Sige tabi, duro-diretso na kita. Serbisyo sin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang ta 19 minutos na lipas tabi ang alas 8. Yo. So, sabi ko na nga ni, sa mga magkarandidato, busy na ngunyan tabi Sir Willie Nubura. So iba, dahi pa na bibilog sulinyada sa grupo. Kulang pa ngaya kita kikagawad. Sisay ngayang kauntang vice mayor. Sisay ngayang sarupang kagawad. Galing nga kulang pa kita. Maray nga kita na sa nangayan mag-arapil. Kita na daw sa nangaya. Di kaipuhan kay itong supigapod na Certificate of Nomination. Certificate of Nomination and Acceptance o pigapod na kuna. Sabi ko kung kuna man sa nang pigahanap nindo,
Diyan sa San Antonio, Tabaco City, dakol diyan nagigibong kuna. Anong gusto nindong kuna? Sukunang huyo o sukunang kahoy na? Ang kunang huyo, so nawi pa. Nawi, straw. O di, igwa na bagang niya na kuna, kahoy na. Ma'am Loli Kali, good morning tabi sa imo. Okay, puhan pala, halimbawa kung igwa ka mo ki grupo, kay puhan po nindok ki Certificate of Nomination and Acceptance. So saro yan sa mga requirements, pag-file nindokan sa indong sertipiko di kandidatura. So iba, nakakuha na tabi kang form dyan sa COMELEC. Ano dot kung makuha na ako ki-form? Ang local candidates, halimbawa mayor hanggang po sa mga municipal councilor, city councilor, diyan po ka mapile kan sa indong COC, diyan sa indong local COMELEC. Halimbawa sa Tabaco, Legazpi, Ligao, o diyan tabi ka mapile. Pag alkalde, vice-alkalde, city councilor, municipal councilor, diyan po ka mapile. Kung halimbawa, ang dadalaganan nindo, board member, congressman, congressman, board member, vice governor, governor, mapile po kamo kan sa indong COC duman sa provincial COMELEC. Tama daw tabi ako. Tama. Iyon nga, tama. Aram mo ba gagaya? Mapile halimbawa kung ma-board member ako o kaya ma-congressman, vice governor, governor, mapile ka mo kan sa indong COC duman sa provincial COMELEC. Pero kung ma-mayor ka mo, vice mayor, tapos municipal councilor o city councilor, dyan po ka mo mapile sa local COMELEC nindo. Halimbawa dyan sa Tabaco, o dyan ka mo mapile poon sa October 1, sundo pitya 8. Hapot ngaya, pag nakapile na ngaya kami kang COC, pwede na ngaya kami magkampanya. Yan ang hapot. Pwede kung di may magreklamo. Di ba kita sa Pilipinas? Pre-country kita. Kung pagpaparabarawalan niya kan, iyo manggirara yung pigigiribo. Dahil man sa naiyan baga nauutob na pag nakapile ka na kan COC mo, o di masunod ka na sa reglamento kang COMELEC. So dahil ka na dapat magkampanya ka iyan. So duduno nga yan. Nailing muhuto, naglilibot, kung sayin-sayin na barangay. Dahil mo man mapugulang kayo, magapararapot ka mo. Ano nga pag nakapile na nga kami kan COC, pwede na ka mo magkandidato, pwede na ka mo magkampanya. Simbagon mo, pwede. Basta dahil may magreklamo sa indo. Kung may magreklamo, bahala ka mo. Arog baga kita kayan, mga Pilipino. Dahil man kita nagsusunod sa bawal. Dahil na ngayon muna kami makampanya ta. Bawal nga ni, bawal pa. So dahil pa man po campaign period, official campaign period. Ang campaign period sa lokal, para po sa mga kandidato sa board member, House of Representative, gobernador, vice governor, mapon po yan sa Marso 28 pa, 2025. Aloy pa. Marso pa. Kundi, ang advantage digdi sa mga incumbent.
Siyempre magagamit mo so resources, pag may mga piyestahan, may mga handaan, imbitado sa mga officials. O yan ang advantage kang mga nakatukaw. Dahil man nagsasabi nga nangangampanya kami, pero yun na. Madyan ko, kumusta na ngaya ka mo? Uy, happy fiesta sa Indo. May padara ngaya ako dyan na alak. Ali ngayon sa grupo mi, sa team team lungkot. Team lungkot ngayon O yan ang advantage kang sumanang na nasa pwesto. Pero so, mga day pa nasa pwesto, maging uwag ka mo. Ang hapot dyan Indo, kung pwede na ka mo magkampanya, pwede. Dahil lang ka mo magpadakop o kaya, dahil lang po may magreklamo sa Indo. Taba kapag abot ki eleksyon, dikyo ka mo, sayang kang pagal nindo, sayang kang gastos nindo. Taday man pwede ka mong day man kami pwede ngayang day maglibot-libot na nakapail na kami kang COC. So mga nasa incumbent, so mga nakatuko, sige libot-libot, kami ngayon pala day maglibot. So arog ang kaya. Arog po ang kayan. Kaya ngunyan pa sana, may nahapot nga na ako. Kumusta na yaw? No rin ka mumapail kang COC nindo. Dahil ko pa daw ngayaram ta. Dahil pa nga nagpapa-upload. Dahil pa na nagpapa-upload. Yaya ako sa Lunes na, Martes na baga, next week, mapo na kang pagpail kang COC. Dahil pa nga nagpa-upload. Yaya ko may mga COC na kamo. Dahil pa nga ya. Yaya ko may mga certificate of nomination na kamo. Dahil pa nga ya. Ano daw nga yang plano? Ege. Gari standby si PM Tony. Taman-tama ini. Ulat sa bayan ni Acting Mayor Cristobal Ginibo po kasudma. Adali. Ito ko ang tadang linya ni PM Tony. Nag-ulat sa bayan na si Bobby Cristobal. Siya po ang Acting Mayor. Diyan sa siyudad kan Legazpi. Sigaramon tadang detalyes kanya si PM Tony. Para katutuko pa sana. Bako? Maurag. Ulat sa bayan tulos. Yan ang maurag na mga opisyal. Pang-arog kayan. So iba, ano daw na may ulat sa bayan na lamang so iba. Sige. Congratulations sa imo tabi Nonoy Lloyd Wilson Nubura. Kasabay naman sa top 100. Congratulations tabi sa imo Nonoy sa mga pagiriba mo pa. Sige, nasa linya si PM Tony alas 7 o kaya alas 8:28 mga tugang. PM maray na aga sa imo, please come in. Yes, tabi Sir Mox, good morning. Kasi just marahay na pagkaaga sa tuyong mga parantabay. Kumusta tabi Sir Mox? Ang panahon pa dyan? Sa panahon, okay ang panahon. Digi sa may area ko, gari, maluya. Dahil paki nagbuburutwa lamang na, no? Puro sana po sa Facebook. Puro sana po sa Facebook, So iba nga nila, pang yan nagkakabirilog sulinyada. Tama, pail na baga kang COC sa Martes? Digdi sa area ko katabi Sir Mox, maging sa area kan Santo Domingo, gari pait na ang purulok-pulok. Iyo. No, di kay po naninda magano, ang inot nin nang gigibon, sukuna, ayusin sukuna. Roger. Yako, so dyan sa San Antonio, dako nagigibong kuna. Dyan sa tabako, baga may gibon baga dyan kikuna. Mamili ka kung kahoy uhuyo. Narumduman ko kan mga nakaging eleksyon man tabi PM. Day ako nakapag-file kay to kan sa kuyang COC. Day akong kuna. Nalit kaya. So pag-order kong kuna, nalit ako. Day nagibusok kuna. Day lugod ako nakapag-kandidato. Pero pangyari Kaya kaipuan mo na so certification of acceptance, nomination and acceptance. Kung may partido ka mo, kung may partido. Pero independente, day man? Wala man. So may grupo-grupo baga?
itong kodang ito, kinakaipuhan ito, duman sa mga grupo-grupo mananggal. Sige. Anining pudkeni nag-ulat sa bayan na si Acting Mayor Bobby Cristobal. Roger to that. Kaso hapon nga ni Tabi Sir Mox, ginibo ang ulat sa bayan, dyan Tabi Sir Mox, ginibo ni sa hapon dyan sa Legazpi City Convention Center. Kung Tabi Sir Mox naman sa ginibong ulat sa bayan, pinag-highlight ni Tabi Sir Mox sa mga accomplishment and sa mga ongoing project Tabi Sir Mox kan siyudad. Kung saan Sir Mox, sa mga accomplishment, ini sa mga proyekto under under patabi Sir Mox sa Mayor G. liderato ni Mayor G. Rosal. Kung saan kadakol duman Sir Mox na mga kung saan saro duman tabi Sir Mox sa mga pinag-highlight, so saro sa mga achievement kumbaga itong naging rank number third most competitive city ang Legazpi. So liderato yan si Mayor G. Mayor Geraldine Rosal. Kasabay dyan Tabi Sir Mox, pensioner duman sa mga iba pang mga proyekto at baga kay ni Tabi Sir Mox na ipinagmuk na dyan na City College of Legazpi. So City Hospital, so improvement ka ito. So iba pa tabi ng mga vital services para tabi sa komunidad. Kung sa Tabi Sir Mox, sigon kay Cristobal, dakulon pa na mga proyekto, ongoing programs and project ang pinag-inisyar ni City Mayor Geraldine Rosal. Kasabay ini Tabi Sir Mox na nagkakapira ini animal pagkakaigwa ning pagmumukna kining animal bite center, drug testing center, health centers, as in iba pa. So pinag-apod ining gari, so IBOS, so one stop kung saan sarong sarong pasilidad yarao na tabi ini Tabi Sir Mox bio one stop ongoing shop. Ongoing and construction kani na pasilidad na sabi na nga ni magtataw Tabi Sir Mox ning serbisyo syempre pa dyan tabi sa mga Legazpenyo. So sabi ni Acting Mayor Bobby Cristo, ipapadagos niya yan mga pinuna ni Mayor G. Diretso. Roger to that, sabi ni Acting Mayor Bobby Cristobal, ang sa iya ba na pagtukaw bilang Acting Mayor, dahil siyang babaguhon kundi ipapadagos, susuportahan niya sa mga nabayaan na mga magagaling na proyekto kan alkalde. Tayao na bagayan dyan, ongoing na gabos sa mga proyekto. So ang kaipuhan man sana dyan, suportahan, ipadiretso. Roger to that. And also, yao naman sa budget. And hindi pa nangani, wala man gayod ning rason para dahil suportahan si Elmos, lalo na ang para sa mga Legazpenyo. Ang katayuhan kini is ining mapakarahay ang apod kini ang serbisyo sa mga Legazpenyo. Pinakamaura dahil ang pigi-isip permiso mga kababayan niya. Roger to that. Bako so para man sa ikakarahay kan sa iyang pangaran. At ang mga ikatayan baga pag-aral ko yun pag nataman niya suportahan dapat nga si kasuhong kung paano man magamot ang pangalan ko. Pero si Bobby Cristobal David Firmo, duman siya nakasentro sa pagpapadagos kan mga magagayo na programa kan liderato ni Rosal sa nga nilang magdidiretso na makapagtaon ni magayon ng serbisyo sa mga Legazpenyo. Okay, sige. So yan Tabi Sir Mox, mga dugang pang impormasyon haligi sa Kondukasyon Patrol numero 2, Tony Kiniste, Kasarong Bicolano, worldwide. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Okay, salamat Tabi PM sa dugang na report dyan sa luwas. Sir Cassie William, good morning. Kay Sir Javier Bunsa, good morning man. Kay Sir Joey Blanca, good morning Tabi sa Indo sa mga nakatutok Tabi sa satuyang programa. Sige, alas 8:35 Tabi, mga tugang mga kabayan ng satuyang Philippine Standard Time. May naipit pa kitang commercial ha.
Madalion man sa nene. Mabalik pa po kita sa iba pa niya itong pagre-restorya. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta ka albay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Kampana ng simbahan ay nanggigising na, at waring nagsasabi na tayo'y magsimba. Magising at magbangon, tayo'y magsilakad, at masiglang tumuhin ang ating simbahan. Ang Serbisyo Asin Reparo kay Mahal si Manny Moxea, Mr. Kulbutana sa Bicol Net TV. Kapag nakamtan na, tayo'y magkakaroon ng higit na Alas 8:39, mga tugang mga kabayanan sa tuyang Philippine Standard Time, oras pong yan. Atod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sindan. habang nagsisimba.
Oras na yan, daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ongbonggaw kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Bursikang Tabaco, Cons Irene Morales Pahut, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Kap Art Abila kang Malinaw. Thank you. O di balik po gararay mga tugang mga kabayan ng sa indong lingkod. Manny Moksaya po ini si Mr. Hulbutana. Ganyan pong aldaw kita ni Nuebes, ano? Pet sa 26 na kita. Kang September, taon 2024, 90 days bago tabi mag-Pasko. Ayan. Sando po kita alas 9 to mga tugang mga kabayan. Kaya doro-diretso na tabi kita. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksaya, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, 41 minutos. Lipas na po ang 8 o'clock. O, digdi kita, sabi kang Commission on Election, dahil na dasin da ma-extender. Pag mag-extender pa di, maapektaran so pag resibininda kan mga certificate of candidacy. So halawigo na so tinao na pagparistro. So mga daipatabi nakaparistro dyan, habol na tabi ka mo hanggang sa Lunes na sana, September 30, ang pagparistro po sa indong mga COMELEC. Tang sabi kang Commission on Election, dahil na database na ma-extender kaining voters registration. Tanganing igulamang ka mo kipaipit. At sabi pati, mabaha dangon niyang kipirak. Mabaha kipirak mo niya ng eleksyon. Aray kayo nita pagbaha, sagupon tatabi Sir Willie. Pag nagbabaha baga, sagupon mo nganing sa imo gabos mabulo so baha. Pag sinagop mo ngaya yan, ano ka ngaya leader? Tapag sinagop mo, pag leader ka, dahil mo man pinanaw sa iba, dahil mo man pinanaw sa mga pigarlista mo, dahil mo man pinanaw sa pirak, o ika nakagulpi. Ikaw dyan ki nakakabakal ki motor, pagkatapos kang eleksyon, may pagkatapos kang eleksyon, may nagpapaharahay kang harong. May midbid nga na kung nagkakandidato, pagkatapos kang eleksyon tabi Sir Willie, kang eleksyon, daog siya, huto, nagpabuhos kan sa iyang harong. No. Ito pala, dahil niya man ginastoso itinaw sa iyang ayuda kang kalinyada niyang politiko, pinasiguro, taadaog man sa nangaya ko, maringi kiniday ko napaluason sa pirak na itinaw sa kuya. Di bakong nakapaislab. Nakapaislab bagatabi Sir Willie. Ano pa man. Tapos ko niyang gusto na naman magkandidato. Naghahanap siya kung sisay ang pwedeng kumuha sa iya na grupo. Maringi kini magkandidato giraray, tamay kita lama. Dahil baling ngayon madaog sa posisyon, ga naman kita sa pirak. May mga ibang arog kaya na pigigibong apod ka palabigasan yung pagkuro kandidato. Pag tinawa naman niya kita kang politikon dakula na nagkakapot sa tuya, ay day ko man ini paluwas, pasiguro ko na ini. Pambulang-bulang ko lamang ngayon tapos pang paayos kang harong. Salbata ng pahit yan. Makandidato na naman daa. Indasan na kung may magkuapa sa iya. Kung may magkuapa sa iya. Pero kung may magkuapa sa iya, siyempre nag-harapot-tapot man iyan mga politikong alangan man na basta mo sa natiwalaan niyang kampirak mo. Di siyempre nagapot-tapot man yan. Ngayon si Arog niya kini, Arog pala niya kini, maringay kini last hour, bayaan ma. Ay napahit iyan.
Sige, 15 minutos tabi bago mag-alas 9. Sabi ni Vice President Sara Duterte na dahil niya databi papatulan so pangapudan kan mga legislador na mag-dimitir na o kaya mag-resign na siya sa sayang pwesto. Kung ini si BP Sara, dahil naman desidido. Kung abo niya na maging Vice President, gari na uyam na siya, mag-resign ka na ngaya. Kundi, sabi ni Vice President Sara Duterte, dahil lamang ngaya ako ma-resign. Dahil lamang ngaya ako ma-resign. Ngata, sisay man na mga politiko, sisay man ang mga opisyal ta, na pag inagyat mong mag-resign, ma-resign daw yan. Maurago nang nasa posisyon, mag-resign ka. Pag nag-resign ka, may problema ka. Bako saan na may problema ka, may diferensya ka, nasa kasiraman ka, mag-resign ka. So, may pangapudan kaya so nagkakaperang legislador, na mag-resign na databi si BP Sara. Dahil man ini nag-attender naman sa pagtukar baga sa Kamara di representante sa propestong 2 billion budget kang Office of the Vice President sa masunod na taon 2025. Sabi mga tugang ni Vice President Sara na dahil siya mahali, huli tali na agda siya kang mga tao sa pwesto asin nagtutubod siya na nagtatrabaho siya sa nasyon. O yan ang sabi niya. Dahil man niya kumababa, taang naglagngaya dyan sa kuya, taong bayan. O nga ta ngaya ta, magbaba ako. And nagtatrabaho baga ngaya ko. Tinuyaw bagay ni House Assistant Majority Leader na si Idol Kong Jel Bungalon, asin si House Deputy Speaker JJ Suarez kang Quezon City, na ini pong si Vice President Sara hulit sa day ini pag-atindir. Dahil bagay nag-atindir naman sa Kamara sa pagpundo po kang sa iyang opisina. Siyempre, dapat i-depensa mo, ipaliwanag mo kung nga tatarog kayo niya ang pundo mo and saan mo nigagamiton. Sabi mga tugang ni Duterte na dain niya si Simbagon ang mga pagtuyaw na ini kang mga bagitong legislador hulita kaipuhan niyang Simbagon o kaipuhan niyang Simbagon ang 32 milyon na nagboto sa iya. Dumanda siya masimbag sa 32 milyon na nagboto sa iya bilang Vice President kang Pilipinas. Natangay ta magpaliwanag ngaya ako dyan sa duwang bagitong legislador naan. Mapaliwanag ngaya ako duman sa 32 milyones na nagboto sa kuya. Dahil ngaya ako mababa digdi. Ilinag ngaya ako digdi kang taong bayan. At sisay kapot nga ni. Sisay man ang buwa-buwa na maglusad. Na masira mo na nasa pwesto, maglusad ka. Sisay na daw. Sisay daw ang mga politiko na naglusad sa pwesto. Alat kasi si Estrada naglusad ito. Si dating Presidente Estrada gari naglusad adi. Bagong kadaklan man na nagiging mga leader ta, pagday tanaw yunan, madyan kita sa kalsada, magasod kita, resign, resign. Iyo baga, pagday tanaw gustuhan, sumiter ka na nga, mag-resign ka na. Harag baga kita kan mga Pilipino, pagday ta nagugustuhan, pagpa-resign ta. Kundi,
Sisay man nga niyan ma-resign man sa mga arog kaya na mauragon ang buhay mo dyan ka, tata mag-resign ka. Libre ka, boss. May gwardya ka pa. Si Sir Javier, si dating Erap Keto, nag-resign ito? Bumida ba sa pwesto? Kung hindi ako nasasala, gani nagbaba si Erap Keto sa pwesto? Siguro mabibilang mo sana. Siguro may delikadesa. Pero kung baski gura, no, nagkasusuriyaw mo dyan na mag-resign, then ma-resign. Natata mag-resign. Saro dyan sa mga rason, natata mag-resign ako. Linag ako digdikan taong bayan nga, tata mag-resign ako. Manan ma-resign sa pangapudan niya kay mga arog ka. Batangon niya ng mga leader tabaga naman kay mga konsensya. Tata mag-resign, masira mo ng buhay ko, di mag-resign ako. Yan, bibihira. Bibihira po sa mga politiko, sa mga nagiging leader ang nagre-resign. Pwedeng matangkas mo yan, ipailan mong kaso. Pwede mong i-impeach, pwede mong pailan ki kaso sa ombudsman. Pag pinailan mong kaso sa ombudsman, pwede siyang matangkas sa serbisyo, madismiss, o kaya masuspindi. Yan ang mga paagi. Pero kung ngaya pangapudan mong mag-resign sana, punduhin ngaya ako dyan. Sisay ka ngaya na magtaram ngaya na mag-resign ako. Pertiho ng buhay ko, di pa pag-resign nun mo? Baga. Magkibasihan ngaya. Maski pa nga nga ako nag-arong ngaya kaya. Talinag ako digdikan taong bayan. Ang taong bayan lang digdi ang pwede magpababa sa kuya. Pero maski nga ni baga may nag-rally may nag-rally baga. Nga pagparisan niya si arong kani. At si Sena naging presidentita na day kinag-rally. Si Sena naging presidentita na wala kinag-rally. Gabos man. Gabos na naging presidentita digi sa Pilipinas, may mga nagrarally. Gagasod baga, Mr. President resign, Madam President resign. Yan baganting gagasod kan mga nagrarally. Minsan so nagrarally nga ni, dahil maninda aram kung ano ang piglalaban ninda. Apoton mo, o nga tataya akong gadigay, biniyadan man sa nangaya ko. Biniyadan man sa nangaya. Nagkakaburukluan iyan sa mga nagrarally baga, sa mga hakot, tapos nagkakaburukluanan pag galimbawa ngaya, ang tuga ngaya sa muya, 1,000 ang bayad. Nakabot sa ngaya sa muya, 500. Nagkakaburukluan. Minataram. Ay, tayo may manyaram kung basta ang pipag-gibo ngaya sa muya, mag-asod kami, tapos may dararagay ngayong placard, tapos babayadan kami 1,000. O mo niya na binayad sa mo 500. Iaram niya nindo ang pinaglalaban nindo. Inda ngaya dahil may manaram, basta ngayon tara mo sa muya, maggasod kami dyan. Iwagay-way mo ini, bayadan kami 1,000. Magkaburukluan. Ginuntingan su budget para dumas sa mga nagrally. Jesus Maria, pati sa mga nagrally, may mga mataromo ng gunting. Nagkaburukluan lugod. Imbis ngayaong deki nagluwas na arog ka na istorya, ito ngaya volunteer, talagang udok sa buot na pipagpalayas ninda so arog ngaya kay ni. Ito palan, nagkabarayadan palan, kaya nagagasod-gasod. Tapos, ginunting subaya do, bako nagkaburlabog. Inako ninda na, day may manyaram sa mo yung pigigibo dyan, pas nga kayo maggasod kayo. Kundi na, dito, kaya nga, antog asa mo 1,000, nakabot sa mo 500. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sarumbang Serbisyo asin reparo. Napadangot
Hoy mga tugang, kuha na lang kita ki 4 minutos bago tabi magalas 9. So digdita naman po muna para mentras na tatapuso na sa tuyang programa ngunyan pungal daw kita ni Nuebes. Petsa 26 kan September taon 2024. Sa pangaran niya ni PM Tony na nagpaabot nin bareta dyan sa luwas. Sa pangaran man niyan kan sa muyang station manager si Maestro Nil Adtuon. Sa pangaran po kan mga taga-suportata sa programa yaon dyan si Madam Maylin. Sa MBY Dormitory, thank you. Kay Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao, kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Burse, ang Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinao. Sa Capos Bilo Lotto Outlet kay Busbab dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinao Albay. Salamat! Sa pangaran man po nindo gabos mga parantabay niya to, paki-share na lang kan sa tuyang programa no para mahiling man po kang iba. Param na po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ni. Sa aga naman kita magaribanan 7 to 9. Hindi po sa satuyang programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos! Domo arigato, ringat po kita, baba. Serbisyo Asin Reparo. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano World